Ate ka kodoo bo, i ka kodoo bo mintoo le, ali i ɲininkaa i ka kodoo bo mintoo, ali ye kodoo meŋ taa, ali ye a kafu ɲoo ma, waranto i taata duniyaa kono, i ye kodoo taa naŋ, i ye a donto ali tooyaa la, ali ɲanta kodoo meŋ joo la, i ye a samba naŋ, i ye a landi, i ka naa muru koteke ka ali donto kodi kiliŋo la koteke, atelu ɲanta kodoo meŋ juloo joo la. Ali be a joo la le ko siiɲaa fula. Bari wo kodoo ɲiŋ, atelu be a joo la diyaa kuyaa siiɲaa fula, ali be a joo la Gambia bee la rankesoo kono, ali bi naa koteke ka atelu fanaŋ be itelu la parti ɲiŋ fanaŋ kodoo ɲiŋ seyindi le ma. Bari itelu le ali donto. Atelu minnu ka buloo ko soojoo to, fo atelu be ke i miira baŋ, ko ali be futuu wolu la, ali ka diŋolu le soto? Maymuna meŋ be looriŋ ali ɲaato, a be lemba la, a be wuuri la, kodoo be kuma la, kodoo be lemba la, kaatu saabu ate faŋo buka lemba, kodoo le ka feteŋ. Ali a fo Maymuna ye ko, i ye balafaa soto ɲoŋ musoolu ye. Ate be ɲiŋ meŋ kono teŋ, a kana laa ka a fo a ɲoŋ musoolu ye ko, ali tabiroo ke juuna, ali findi, ali taa loo tiloo kono, ate be siiriŋ motoo kono, air conditionoo be a fee la. Gambiyanoolu, ali miira. Gambiyanoolu, moolu buka tara ali jee boŋ na ali kaŋ, ali buka ali koolu maa. Ŋo, bari ali ɲoŋ musoo kana loo ali ɲaato. A ka tara bayi, a ka bayoo duŋ, bayoo meŋ ye a loŋ ko atelu faŋolu la saŋo muumee bee dookuwo buka wo bayoo saŋo sii. A ka naa ka buloo kosi ali ye, a ka a fo ali ye ko, ali taa ali duŋ ali ɲoŋ musu doo le kaŋ, ali ye teke teke, ali ye findi, ali taa loo tiloo kono, ate be siiriŋ motoo kono, air conditionoo be a fee. Naa, bari n ko, ali ŋa ɲoo miŋ, atelu moo naa mennu faŋolu be siiriŋ, ali ka buloo kosi. Ali te i miira la fo atelu maŋ futuu le ko ate futuuta ɲaameŋ. Ate diŋo le, atelu niŋ ali diŋolu mennu be kurutu kurutu la wuloo kono, ali be ali la baluu ɲaa ɲini, ate diŋo le, ali a fo a ye ko, ite diŋo le, janniŋ i be ntolu donto la kodoo la, dookuu dulaa dii ntolu la ko Adama Barrow ye dookuu dulaa dii ite la ɲaameŋ, i ka i diŋolu balundi, i ka i kee balundi, i ka kuwo bee ke noo, i maŋ a je i naata jee i ka a fo ntolu la ko n be ali donto la kodoo la. Niŋ ntolu fanalu si dookuu dulaa soto noo n diŋolu ye, n diŋolu ka n balundi. N be lafi la wo la, diini ite kana loo n ɲaato jaŋ saŋ wo saŋ niŋ karte faŋo siita, i ko n ye ko n be ali balundi la, n be ali donto la kodoo la, wo kodoo ɲiŋ, ali kana interest joo jee. Ite ko a ka kodoo bo mintoo le, ali faŋolu ka kodoo meŋ joo, ali la taxoo, a ka naa muru koteke ka ali donto a la, i ka naa a fo ali ye ko haa, puru ali ye kartoo fayi ntolu ye, ali be wo kodoo ɲiŋ joo la, ali kana interest joo jee. Ali miira naa, ali bee si ali ye miira baŋ. Wo musoo meŋ be looriŋ ali ɲaato, a be wuuri la, a be lemba la, a be wowo la ko jabiyaŋo. Ali a la kuwo miira, ali taa sii ali ye miira baŋ. Sanji 10 ye kooma, fo a ka ɲiŋ ke noo le, hani. Aduŋ kodoo be a bulu, i be atelu bee kiliŋ kiliŋ na donto la meŋ na, ate la joo le siyaata wo ti. Ate la kari kiliŋ joo le siyaata atelu bee kiliŋ kiliŋ na la, i be ali donto la kodoo meŋ na. Waranto a si ke noo fo i be ali danna kodoo meŋ na, ate la saŋo kodoo le faŋo siyaata wo kodoo ti. I be ate la wo musu kemoo donto la kodoo meŋ na, niŋ ali ye a talaa, ate kiliŋ na kari kiliŋ joo, wo le siyaata wo moo kiliŋ wo kiliŋ na la i la joo sotoo ti. I be meŋ soto la wo to. Bari hani saayiŋ ali maŋ i miira noo. Moolu ka naa ka tara ali neenee kaŋ. Atelu niŋ ali diŋolu ka tara bataa kaŋ. Niŋ a maŋ ke karte fayi waatoo tili atelu ka maani bootoo soto naa fayi. Baa, ali ŋa miira. Ali ŋa siloo bankoo ye baŋ, ŋa loo n diŋolu ye, ŋa loo n na saama ye. Muŋ ne mu ɲiŋ ti? Kuma kiliŋo, moo naata a ko i ye ko Seruŋ, n be maani bootoo dii le la, n be kareeroo dii le la. Kareeroo tambi, kareeroo feŋ na ka ke a kono. Ɲinaŋ fanaŋ ka naa kaloo kunte ka a fo ali ye ko n be ali donto la kodoo la le, niŋ ali pareeta, Président Barrow ko, wo kodoo ɲiŋ, ali kana feŋ joo jee. Assalamu alaikum, beeta Gambia, ŋa ali kontoŋ. Ka moolu bee tentu, ka duwaa moolu bee. Yoo, ntolu la diyaamoo maŋ siyaa, bari bii n naata le puru ka naa kumoo doolu mennu ye a loŋ, na hakkilindewo ye dinna, ka naa ka wolu faranfanse moolu ye mennu ye a loŋ ko, wo jali musoo ka taa loo ɲaato. A ka a fo i ye ko n be ali donto la kodoo la, niŋ ŋa ali donto kodoo la, Président Barrow ko ali kana interest joo. N ko, atelu musoolu meŋ a be looriŋ ali ɲaato, a be a fo la ali ye ko n be ali donto la kodoo la. Fo atelu maŋ lafi ko ate faŋo meŋ be looriŋ ali ɲaato, a ka a fo ali ye n be ali soto kodoo la, n be ali donto la kodoo la. Ali fanalu ɲanta ke la le ko ate ye. Ali ka a fahaamu le. Janniŋ i be ali donto la kodoo la, i ye kodi dookuu dulaa yitandi ali la, bari ali ka dookuu, niŋ ali ye a donto la kodoo la, a keta ɲaa, hani i maŋ profit laa a kaŋ, bari ali bi naa muruta ali ye wo kodoo ɲiŋ joo. Kiliŋ. Fulanjaŋo meŋ de. Karte fayoo ɲiŋ meŋ ka naa, i be kodoo meŋ dii la ali la, i be ali donto la, kodoo ɲiŋ be baŋ na ali bulu le, n na ɲoolu. Ali te ali hakkiloo la baŋ, ali ye ali kuwo ɲiŋ calculate, ali ye a jiibee ko, atelu niŋ moo siifaa jumaa le ka diŋ. Janniŋ i be wo ke la ali ye, janniŋ i be ali donto la kodoo la, i ye ali wakiili baŋ, i ye dookuu dulaa create ali diŋolu ye, ali diŋolu ye ali balundi, ali ye tara siiriŋ ali la buŋolu kono, niŋ salafanaa wadanta ali duŋ jaamoo kono, alansaroo wadanta ali duŋ jaamoo kono, ali ye sali, ali ye tenkundiŋo, ali hakkiloo tenkundiŋo, ali ye a loŋ ko baluwo be n bulu suwo kono. N be mura naŋ. M be Badibunkoolu la wo jabiyoŋo fanaŋ moyi la le, ka a miira jabiyoŋo meŋ ye a loŋ ko i ye a siti tilikandoo mumoo bee, fali kewo, i ye a siti buŋo kono. Tilikandoo mumoo bee a be sitiriŋ buŋo kono. Samaa, sanji foloo siita teŋ. Janniŋ samaa ka boyi rek, a ye juloo kuntu parakati, a kana taa maarii. Waranto ninsi tuuraa meŋ ye a loŋ ko i ye a siti ninsi batundoo. Niŋ a fintita naŋ jaŋ, niŋ a ye ninsi koore, niŋ a ye ninsi musoolu je, a ka bumbuŋ ne, a be a bidoo duŋ na bankoo kono, a be a tindi la, a be a siŋo tara bankoo kura la, a be lemba la. I ka a miira a ɲaa na muŋ na musoolu je. Wo Mamadu Sabali too. Ŋa a moyi le a be bumbuŋ na. A be kuma la, a be kumoolu fo la. Ali a fo Mamadu Sabali ye ko duniyaa be baŋ na le. Fo Mamadu Sabali maŋ ɲiŋ loŋ ko duniyaa keta ɲaa wo ɲaama, wallahi a be baŋ na le. Hadamadiŋo, i te feŋ soto la meŋ be a tinna duniyaa bee ka ite, ite duniyaa bee, i ye ke millionnaire ti duniyaa bee kono, fo duniyaa bee ye i too loŋ. A maŋ possible. Aduŋ hadamadiŋ kiliŋ te keriŋ. I be fuwaariyaa la fo duniyaa bee ye a loŋ ko ite fuwaariyaata le. A te keriŋ. Moo, i ka baluu le, i ye loo, i ye laa Ala Taala Mansoo la ko, wallahi, Ala le mu Mansoo ti meŋ ye a loŋ ko a ka joŋo faa, a ka joŋo balundi. Ate le ka joŋo daaɲini, ate le ka kuwo bee ke noo joŋo ye. Mamadu Sabali maŋ laa Ala la, a ka Alkuraani aayoolu le fo, bari a maŋ laa Ala la. Mamadu Sabali ye kumoo meŋ fo ɲiŋ sanji 2 tambilaa, sanji 3 tambilaa. Bii wo Mamadu Sabali le ka naa loo fo a ka kumoo doolu fo meŋ ye a loŋ ko, i te a la, i naŋ taa miira nuŋ ko moo kiliŋo le mu ɲiŋ moo ti. Meŋ ka diyaamu teŋ. Kunuŋ meŋ ka diyaamu, aniŋ bii meŋ ka diyaamu, wo moo le mu wo ti. Badibunkoolu, problemoo be ali bulu le de. Badibunkoolu, wallahi, n maŋ tara feeyaa faŋo la, problemoo be ali bulu. Bari n ka ali ye a je le, saayiŋ mansakewo faŋo ka muru naŋ atelu le faŋo kaŋ naŋ koteke. N be exemple kiliŋ dii la ali la. Ali a jiibee baŋ. Gambia, moolu be Adama Barrow niŋ a la mansa, Adama Barrow muta le ŋa a sindi office kono, air conditioner be a fee la, kuwo bee dibeŋo be a kaŋ, a buka bataa kuu kalamuta. Bari ali taa a je Gambia kono. Gambia moo wo moo be siiriŋ, i ye palansooroo wanka kuntoo la waafiri dulaa to, Adama Barrow ka a bondi i kuntoo la. I ko palansooroo, ate le maŋ ɲaŋ na sii la dibeŋ koto. Ali taa, i be ali la bitikoolu la jimbaŋolu mennu faŋ, ali ye i ke jee. Puru niŋ ali be siiriŋ ali la banta, kandoo waati, ali si sii wo jimbaŋolu koto. Puru tiloo kana tara looriŋ ali kaŋ, foɲoo si ali fee. Wo jimbaŋolu, i ka wolu le boyi ali kunto. I ko puru jimbaŋo, i ko tiloo ka, atelu kana sii dibeŋ koto, itolu dammaa ɲanta tara sii air condition koto, i be i lamoyi la, i be tara foɲoo be kaŋ ne i fee la, foɲo sumaa. Gambiyanolu, ali sii ali ye i miira baŋ. Ali ɲiŋ mansakundaa la kuwo koroosi beteke. Ite ye nte samba ko ŋa sii buŋ kono ŋa air conditioner ye tara n fee la. Kuwo bee be n bulu jee. Bari n maŋ lafi ite meŋ dundi wo kayiroo kono. I maŋ lafi nte ŋa sii hani palansooroo faŋ ŋa a wanka n kunto tiloo kana n maa. I ka lafi le nte ŋa tara siiriŋ tiloo kono doroŋ n be taroo koosa la. I ka lafi le nte ŋa tara siiriŋ tiloo kono doroŋ n be niijii la. I ka lafi le nte ŋa tara siiriŋ tiloo kono doroŋ n be miira la saama la. Fo n be faa la, fo n be baluu la. Aduŋ nte le ye ite samba, n taata i sindi wo i la air conditioner koto, ŋa air condition motoo dii i la, ŋa i sindi air conditioner koto, i la koridaa i ye a loo i ye a baŋ, i be siiriŋ bunjaŋ koto. Kuwo bee be sooneyaariŋ i bulu, ntolu le duŋ ye ite ke wo to. Bari ite maŋ lafi nte ŋa sii hani dibeŋo faŋo koto, yiri juwo, puru ŋa sii yiri juwo koto dibeŋo ye n maa. Baa, ali kana kuwolu, ali ŋa miira kuwolu la, kuwolu mennu ye a loŋ ko ŋa mansakundaa koroosi, ɲiŋ ka kuwolu meŋ ke ntolu la. Fo wo le ɲanta ka ke baŋ, niŋ i ye moo ke, i ye moo dahandi, ate ɲanta ka ite joo ɲini la. Ali i miira de. Gambia musoolu, ali i miira. Gambia musoolu, bii ali bataata le de. Haa, ali bataata bari ali la bataa, ali la kumboo, ali la wuuroo, niŋ moolu be a fo la, ali buka a kalamuta niŋ i ye maani booto kiliŋ dii ali la doroŋ karte fayoo waatoo. Ali ka ali la sanji 4, sanji 5 bee jakasi wo le kono. Maymuna ka taa loo moolu kunta ka a fo i ye ko n be ali dontoo la kodoo la. Ate ye bayoo meŋ faŋo duŋ, wo musoolu faŋolu bee la bayoo meŋ be a ye wolu dundiŋ wolu la wo joo to. Ate la bayoo le siyaata wolu bee, wolu la wo bayoolu bee soŋo ti.